Puji Tuhan, kita bersyukur kepada Tuhan atas kebaikan Tuhan. Kita ada di pagi hari ini. Mari, nande bapa turang teman si nikelengi Yesus, radu ras kita sipuji Tuhan, sisembah Tuhan i bas erpagi-pagi wari enda. Gelah penjagaan Tuhan tetap ada bersama-sama dengan kita. Walaupun kam lit i rumah, mari radu ras kita memuji, menyembah nama Tuhan. Kita memuji Tuhan, kita angkat pujian kita. Lingkupi ku dengan sayap-Mu. Biarlah Tuhan tetap melingkupi kita di dalam sepanjang kehidupan kita. Haleluya. Lingkupi ku dengan sayap-Mu. Tuhan. Terima kasih Bapa Surgawi. Kami bersyukur, berterima kasih atas kebaikan Tuhan di dalam hidup kami. Kami tenang bersama dengan Engkau. Kami bersama-sama, Tuhan, melewati hari-hari. Kami bersama dengan Engkau, Tuhan, mendapatkan kemenangan yang penuh daripada Tuhan kami. Kami berjalan bersama dengan Engkau. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih, Yesus. Haleluya. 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 Kami percaya Engkau selalu menaungi kami. Engkau selalu melindungi kami, Tuhan. Menjaga kami di setiap waktu. Terima kasih, Bapa Surgawi. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih buat penyertaan-Mu di dalam hidup kami. Di pagi hari yang indah ini, di pagi hari yang cerah ini, Bapa Surgawi, kami mau memuji Engkau. Kami mau meninggikan nama-Mu. Tuhan, penuhi hati kami dengan sukacita daripada Engkau. Biarlah, Tuhan, Roh-Mu yang Kudus menyertai kami, menguatkan kami, persatukan kami semua umat-umat-Mu, Bapa Surgawi. Walaupun di mana mereka semua berada, Tuhan, ada yang di rumah, kami ada di sini, Tuhan. Tapi kami di pagi hari ini mau bersama-sama memuji Engkau, meninggikan nama-Mu yang kudus. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih, Bapa Surgawi. Satukan roh kami, Tuhan, agar kami boleh bersatu hati, satu roh untuk memuji, meninggikan nama Tuhan kami. Haleluya, haleluya, haleluya. Kami mulaikan ibadah kami di dalam nama Tuhan kami, Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Haleluya, haleluya, haleluya. Amin. Selamat pagi, selamat kita berbakti di dalam rumah Tuhan. Mari kita bersyukur kepada Tuhan, kita terima sukacita yang diberikan oleh Tuhan kepada kita. Terima sukacita. Mari kita bersukacita memuji Tuhan. Haleluya. Terima sukacita surga, itulah kekuatan bagi jiwa. Ku dapat rasakan kasih-Nya di tengah badai yang bergelora. Terima sukacita surga, itulah kekuatan bagi jiwa. Ku dapat saksikan kuasa-Nya, taklukkan badai yang bergelora. Haleluya. Ku ada bagi-Mu, takkan patah semangatku, takkan hilang kekuatanku. Haleluya. Ku mau bersorak bagi-Mu, sukacita surga nyata penuhiku. Kita katakan, terima sukacita. Mari terima sukacita daripada Tuhan di pagi hari. Kita memuji Tuhan dengan sungguh-sungguh, agar sukacita itu mengalir di hati kita. Haleluya. Amin. Di tengah badai yang bergelora, terima sukacita surga. Itulah kekuatan bagi jiwa. Ku dapat saksikan kuasa-Nya, taklukkan badai yang bergelora. Terima sukacita surga. Itulah kekuatan bagi jiwa. Ku dapat rasakan kasih-Nya di tengah badai yang bergelora. Terima sukacita surga. Itulah kekuatan bagi jiwa. Ku dapat saksikan kuasa-Nya, taklukkan badai yang bergelora. Haleluya. Ku ada dalam hatiku, takkan patah semangatku, takkan hilang kekuatanku. Sukacita surga nyata penuhiku. Sukacita surga nyata penuhiku. Haleluya. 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 Sukacita surga memenuhi hati kita di pagi hari ini. Kita terus memuji Tuhan. Sungguh kita berbahagia, penuh dengan sukacita. Karena Yesus yang kita puji menyapa kita di pagi hari ini. Haleluya. Sungguh bahagia, penuh sukacita, saat Dia Yesus hadir dan menyapa. kasih, Tuhan. Terima kasih. Terima kasih. Kita sama-sama menyembah Tuhan. Apa yang kau alami kini? Tuhan sedang merendah. Tuhan memberikan yang terbaik kepada kita. Haleluya. Kita sama-sama menyembah Tuhan. Karena apa yang kita alami saat ini, Tuhan tidak akan pernah meninggalkan kita. Dia ada selalu bersama-sama dengan saya dan saudara. Haleluya, haleluya. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih, Yesus. Haleluya. Apa yang kau alami kini mungkin tak dapat engkau mengerti. Cobaan yang engkau alami tak melebihi kekuatanmu. Tuhanmu tak akan memberi ular beracun pada yang minta roti. Tuhan tanamkan di hati indah semua yang Tuhan Lagi katakan apa yang kau alami kini. Haleluya. Apa yang kau alami Tuhan. Sebentar kita akan mendengarkan firman Tuhan. Kita siapkan hati kita. Kita siapkan persembahan kita untuk Tuhan. Ya Tuhan berbicara kepada kita di pagi hari ini. Haleluya. Haleluya. Terima kasih Bapa Surgawi. Terima kasih Tuhan. Kami semua umat-umat-Mu, anak-anak-Mu Bapa Surgawi. Semua kami Tuhan, baik saudara-saudari kami yang ada di rumah. Kami buka hati kami untuk Tuhan mendengarkan firman-Mu. Bapa, penuhi hati kami dengan sukacita daripada Engkau. Penuhi hati kami dengan Roh-Mu yang kudus, Bapa. Kami buka hati kami. Kami rindu, Tuhan, Engkau bersabda kepada setiap umat-Mu di pagi hari ini. Tuhan, berbicara Engkau. Penuhi hati kami dengan firman-Mu, Tuhan. Biarlah firman-Mu itu menjadi satu kekuatan kepada semua umat-Mu. Agar iman kami tetap, Tuhan, teguh, teguh untuk mengiring Engkau. Terima kasih, Yesus. Terima kasih. Kami bersyukur kalau Tuhan masih memberikan waktu kepada kami semua untuk mendengarkan firman-Mu, untuk memuji Engkau, menyembah Engkau. Seberapa kami ada, Bapa, kami percaya semua pujian penyembahan kami, Bapa, berbau harum di hadapan-Mu. Dan firman-Mu yang kami dengar menjadi kekuatan kepada kami semua. Terima kasih. Terima kasih. Sebentar juga, Tuhan, kami mau memberikan persembahan kami. Tuhan memberkati kami semua. Biar semua kami, Tuhan, merasakan begitu besar kebaikan-Mu. Terima kasih, Tuhan. Bungkus salut kami dengan kuasa darah-Mu. Kami dengarkan firman-Mu. Kami berikan persembahan kami dengan penuh ucapan syukur dalam satu nama, yaitu nama Tuhan kami, Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Haleluya, haleluya, haleluya. Amin. Puji Tuhan. Mari kita bersama-sama memberikan persembahan kita kepada Tuhan. Kita beri yang terbaik kepada Tuhan, agar selalu kita menerima yang terbaik daripada Tuhan. Karena Tuhan memberikan indah semua kepada kita. Kita memuji Tuhan, bukti karya-Mu nyata. Bukti karya-Mu nyata dari hari ke hari. Besar cinta-Mu nyata dari generasi ke generasi. Kau angkat sakitku, Kau angkat beban hidupku. Katakan, Tuhan Yesus baik. Tuhan Yesus sungguh baik, sangat baik, teramat baik. Tuhan Yesus sungguh dahsyat, sangat dahsyat, teramat dahsyat. Karya-Mu nyata dalam hidupku. Haleluya. Bukti karya-Mu nyata dari hari ke hari. Besar cinta-Mu nyata dari generasi ke generasi. Kau angkat sakitku, Tuhan, nande bapa turang senina, salam sejahtera man banta kerina. I bas wari enda kita banci ka mulih beribadah, memuji, memuliaken Tuhan. Sebelum kita lebih jauh mendengarkan firman Tuhan, kita menyerahkan sada anak mulihi man Tuhan. Ya, kita bersyukur berkat Tuhan di tengah-tengah pekerjaan Tuhan, tengah-tengah keluarga anak-anak Tuhan. Tuhan menghadirkan anak-anak untuk jadi generasi penerus di tengah-tengah pekerjaan Tuhan, ya. Sada anak dilaki i tengah-tengah keluarga Tarigan mergana enda, turang ras senina, iban sendah gelarna Nasriel M. Pindonta Tarigan. Ya. Kuogeken sada ayat firman Tuhan i bas Amsal pasal 29 ayat 17. Amsal pasal 29 ayat 17, firman Tuhan berkata, "Didiklah anakmu, maka ia akan memberikan ketenteraman kepadamu dan mendatangkan sukacita kepadamu." Firman Tuhan berkata, "Didiklah anakmu, maka ia akan memberikan ketenteraman kepadamu." Tuhan menghadirkan anak i tengah-tengah keluarga, tujunna gelahna memberikan ketenteraman, mendatangkan sukacita. Jadi, adi lit anakta latih siakap bana, e labo situhuna rencana Tuhan. Rencana Dibata nina ndai gelahna anak e mendatangkan sukacita. Uga carana maka banci kari ia mendatangkan sukacita, maka anak enda harus sididik i bas kebenaran. Didiklah menurut jalan yang patut baginya, maka pada masa tuanya ia akan tetap berada di jalan itu. Maka siserahken anak enda man Tuhan, turang ras senina, kam orang tuana duana, didiklah anak enda. Asriel M. Pindonta enda, didik i bas dalan Tuhan. Gelahna ia pagi mendatangkan sukacita, ya, mendatangkan ketenteraman man banta kerinana. Siendeken sada pujian, "Terimalah ya Tuhan, berkatilah anak." Sitotoken ka anak-anakta i rumahta sekalak-sekalak, gelah anak-anakta kerina banci mendatangkan ketenteraman man banta kerina. Haleluya. Terimalah ya Tuhan, berkatilah anak-Mu. Terimalah ya Tuhan. Terimalah ya Tuhan, berkatilah anak-Mu. Bapa Surgawi, iserahken kami anak enda ku bas tanNdu. I bas wari enda ibahan gelarna Nasriel M. Pindonta Tarigan. Tuhan masu-masu anak enda, Tuhan menyertai anak enda segedang-gedang geluhna. Lah tuhu-tuhu anak enda bertumbuh dengan baik, dididik di dalam kebenaran firman Tuhan, sehingga anak enda pagi mendatangkan ketenteraman, mendatangkan sukacita man keluarga, man kami kerinana. Berkati orang tuana, bereken kesanggupan, bereken pasu-pasu si melimpah sorga nari, gelah ngasup ia untuk mendidik, membesarken anak enda i bas dalan Tuhan. HambaNdu menumpangken tangan, leben tan Tuhan si berlobang paku e, tertumpang i bas kegeluhen anak enda untuk memberkati ia. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, haleluya. Genduari kam Nasriel M. Pindonta Tarigan, kuserahken janah kupasu-pasu kam i bas gelar Bapa, Anak, Dilaki ras Kesah Si Badia. Em kap i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Ia me si masu-masu kam, genduari nari seh rasa lalap ku kasa lalap. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Puji Tuhan. Puji Tuhan, turang senina, seh waktuna kita mulihi megiken firman Tuhan. I bas wari-wari enda kita memperingati hari kenaikan Tuhan Yesus ku sorga. Hari Kamis, ibadah hari kenaikan, kita memperingati Tuhan Yesus naik ku sorga. Nah, mari sibaca Alkitabta i bas Yohanes pasal 14. Injil Yohanes pasal 14 ayat 1 sampai dengan ayat yang ketiga. Injil Yohanes pasal 14. Injil Yohanes pasal 14 ayat 1 sampai ayat yang ketiga. Kuogeken firman Tuhan. Janganlah gelisah hatimu. Percayalah kepada Allah, percayalah juga kepada-Ku. Di rumah Bapa-Ku banyak tempat tinggal. Jika tidak demikian, tentu Aku mengatakannya kepadamu, sebab Aku pergi ke situ untuk menyediakan tempat bagimu. Dan apabila Aku telah pergi ke situ dan telah menyediakan tempat bagimu, Aku akan datang kembali dan membawa kamu ke tempat-Ku, supaya di tempat di mana Aku berada, kamu pun berada. Ayat enda langsung diawali dengan satu kata larangan. Janganlah gelisah hatimu. Tiba-tiba Yesus berkata, "Jangan gelisah hatimu." Engkai maka Yesus berkata, "Jangan"? Sebab waktu e Yesus melihat keadaan murid-murid dalam keadaan gelisah. Murid-murid khawatir. Sebab kai? Yesus berulang-ulang kali berkata, "Aku akan pergi, Aku akan pergi, Aku akan pergi." Sementara selama enda murid-murid enggo merasa nyaman berjalan dengan Yesus. Ketika mereka ada di tengah-tengah danau, gelombang, angin bergelora, tiba-tiba Yesus hadir berkata, "Tenang." Murid-murid merasa aman. Ketika murid-murid berjalan dengan Yesus dan mereka kehabisan bahan makanan, sebab 3 hari 3 malam mereka mengikut Yesus dan tidak ada tempat untuk belanja. Keri persediaan habis stok. Tapi Yesus dengan lima roti dua ikan sanggup memberi makan 5.000 orang, laki-laki saja. Bahkan sisa 12 bakul. Jadi murid-murid merasa sangat nyaman berjalan dengan Yesus. Ekonomina terjamin, keamananna terjamin. Tiba-tiba Yesus berkata, "Aku akan pergi." Murid-murid membayangkan hal-hal yang tidak pasti ke depan, ditambah dengan situasi bangsa Romawi, keadaan negara, kondisi pada waktu e la mendukung kekristenan, agama Yahudi menentang pengajaren si ajarken Yesus, imam-imam kepala menentang Yesus. Murid-murid mulai merasa tidak nyaman. E maka i bas ayat si pertama ndai Yesus langsung berkata, "Janganlah gelisah hatimu. Turang ras senina, i bas wari-wari enda kita pe sedang menghadapi situasi si ise pe la ngasup mprediksisa. Ise pe la ngasup membayangkenca uga keadaanta ke depan. Situasi, kondisi si hadapi kita, solusi seh ngasa genduari pe langa ditemukan. Kita tidak tahu apa yang akan terjadi ke depan. Dan itu bisa membuat kita gelisah. Gua akapndu secara rohani adi sampai akhir tahun kari bagenda ibadahta, kita la banci berkumpul bersama. Sementara ketika kita berkumpul bersama, kita saling menguatkan. Tapi gundari kita harus berpisah sendiri-sendiri. Belum lagi secara ekonomi pe, ise pe la ngasup mprediksisa uga ke depan. Wajar kita gelisah. Wajar kita cemas. Wajar kita takut. Sebab situasi ke depan memang di luar kendali kita. Bali ras keadaan murid-murid. Keadaan ke depan di luar kendali murid-murid. Ise pe la ngasup mperkirakenca. Tetapi turang ras senina, sebagai anak-anak Tuhan kita bersyukur. Firman Tuhan i bas wari enda, tiba-tiba Yesus berkata, "Janganlah gelisah hatimu." Yesus berkata, "Jangan gelisah hatimu." Telu hal ateku sinen i bas wari enda, engkai maka kita tidak perlu gelisah. Yesus menjanjikan tiga hal. Yang pertama, sinen i bas ayat kedua ndai, ayat pertama ras kedua, engkai maka ula gelisah nina? "Janganlah gelisah hatimu, percayalah kepada Allah, percayalah juga kepada-Ku. Di rumah Bapa-Ku banyak tempat tinggal." Di rumah Bapa-Ku banyak tempat tinggal. Yesus menyediakan tempat. Yesus pergi untuk menyediakan tempat bagi murid-murid pada waktu itu. Turang ras senina, biasa adi lawes ateta ku kota si deban, ku kuta si deban, si suruh sekalak lebe berkat, kena lebe berkat ente kena. Buat kari ingan ku jah ya. Buat kari ingan kundul ku jah ya. Adi das motor kin, leben kam berkat ku terminal to. Buat kari ingan kundul ku jah ya. Engkai maka si suruh ia leben berkat, gelah ia menyediakan tempat. Pudin pe kita berkat, adi enggo leben ia berkat menyediakan tempat man banta, kita merasa tenang. Yesus pe bage, "Aku pergi menyediakan tempat bagimu. Di rumah Bapa-Ku banyak tempat tinggal." Jadi nina man murid-murid, "Ula kam gelisah. Doni enda tempat sementara. Aku pergi ke rumah Bapa menyediakan tempat bagi. Berhentilah gelisah, jangan gelisah." Sebab waktu e murid-murid berpikir, "Lanai kal lit inganta, adi lanai je Yesus, lanai lit inganta. Ise nari kari si menampung kita? Ise nari kari si ngasuhi kita, memelihara kita?" Tapi Yesus berkata, "Jangan khawatir, Aku pergi menyediakan tempat bagimu." Artina kekuatiran murid-murid pada waktu e dijawab oleh Yesus. Bage ka me pe kekuatirenta i bas wari-wari enda. Mungkin kita tidak khawatir dengan tempat. Kita mungkin khawatir dengan hal-hal si sifatna makan minum. Atau mungkin kita khawatir dengan penyakit. La sieteh i ja lit penakit. La sieteh i ja lit bahaya. Tapi Tuhan berjanji untuk menjaga kita. Tuhan berjanji, si langa idah enggo leben isikapken Tuhan man banta. Kita enggo menjalani masa-masa sulit enda 2 bulan, lewat kang. Enggo 2 bulan, ya, kita bersyukur. Selama 2 bulan enda kita merasakan pemeliharaan Tuhan. Seandainya 2 bulan ke depan pe bagenda ka situasita, kita percaya selama enda Tuhan enggo menyertai kita, maka 2 bulan ke depan pe Tuhan yang sama akan menyertai kita. Jadi erkai kita susah? Enggo terbukti 2 bulan enda Tuhan memelihara kita. Kita yakin firman Tuhan Ibrani pasal 13 ayat 8 berkata, "Yesus Kristus tetap sama dahulu, kemarin, bahkan sampai selama-lamanya, sekarang sampai selama-lamanya." Yesus yang sama, si enggo memelihara kita selama 2 bulan ini. Yesus yang sama memelihara kita i bas wari enda. Yesus yang sama yang akan menyertai kita 2 bulan ke depan. Bahkan mungkin sampai akhir tahun. Jangankan sampai akhir tahun, sampai selama-lamanya Yesus berjanji menyertai kita. Si peduaken engkai maka nina Yesus ula gelisah? Ayat yang kedua, "Di rumah Bapa-Ku banyak tempat tinggal, jika tidak demikian tentu Aku mengatakannya kepadamu, sebab Aku pergi ke situ untuk menyediakan tempat bagimu. Dan apabila Aku telah pergi ke situ dan telah menyediakan tempat bagimu, Aku akan datang kembali dan membawa kamu ke tempat-Ku." Membawa kamu ke tempat-Ku, supaya di mana Aku berada, kamu pun berada. Si peduaken, Yesus menjanjikan kebersamaan. Yesus berjanji, "Di mana Aku berada, kamu pun berada." Labo itadingkenNa kam ras aku melumang, yatim piatu. Yesus menjanjikan kebersamaan ras kita. Sekalak bapa ketika membawa anakna ku tempat si mbaru, pasti si anak akan merasa aman ketika ia berjalan bersama dengan bapakna. Aminna gia mungkin tempat e baru man bana, aminna gia tempat e menyeramken man bana, tetapi ketika dia berjalan bersama dengan bapaknya, e mendatangkan keamanan. Bage ka me si ijanjiken Yesus. Labo nina Yesus man bandu ras man bangku, "Kutaruhken kam kari ku bas sada tempat, jenari kutadingken ka kena je, aku lawes ka ku ingan si deban." Labo bage nina. Tetapi di mana Aku berada, di situ kamu berada. Tuhan menjanjikan kebersamaan. Nah, teman senina i bas Tuhan, i bas melewati masa-masa si bagenda rupana pe, Tuhan menjanjikan kebersamaan. Labo aku si sai ndalani wari-wari enda. E maka labo perlu aku gelisah. Kam pe bage ka, labo kam si sai. Mungkin saja ninta, "La kap kuidah." Memang la siidah. Roh Kudus e la siidah. Yesus e la siidah. Tuhan si sembah kita e la siidah. Tapi kita enggo belajar piga-piga minggu tentang iman. Kita percaya walaupun tidak kelihatan. E maka i ja pe kam genduari megiken firman Tuhan enda, tanamken i bas pusuhndu, "Aku tidak perlu gelisah." Sebab kai? Yesus menjanjikan kebersamaan. I ja pe kita, kam ras aku, aku ras kam, nina Yesus. E janjina man murid-murid, "Ula kam susah, jangan kam gelisah." Janah adi sitarik ku bas kegeluhenta genduari, kita tidak perlu gelisah, sebab Yesus bersama dengan kita. Ketika Yesus lahir, malaikat memberi berita yang lahir itu disebut Immanuel, yang artinya Allah beserta dengan kita. Allah yang kita sembah bukan Allah yang jauh dari kita. Ia labo Tuhan si ndauh, Tuhan yang tidak terjangkau. Tetapi Dia adalah Allah Immanuel, Imanen, Immanuel, erat bersatu. Adi pernah kam kirim surat pakai perangko, nai pakai perangko. Uga perangko e leket ku bas amplop e, bage me si ikataken imanen, erat melekat. Adi bahasa Tuhan Yesus, lanai bo Ia di luar kita, tetapi "Aku ada di dalam engkau." Ia lit i bas pusuhta. Sehingga ku ja pe kita lawes, tidak ada perpisahan, tidak ada jarak di antara kita. E maka jangan kamu gelisah. Turang ras senina, ula kam gelisah, ula aru atendu. I ja pe kam genduari, Tuhan lit i sampingndu, Tuhan lit i bas pusuhndu, Ia bersama dengan kamu. Tuhan menjanjikan kebersamaan. Tuhan menjanjikan kebersamaan. Dan yang terakhir, engkai maka la perlu kita kuatir? I bas ayat 3 bagian terakhir, "Aku akan datang kembali dan membawa kamu ke tempat-Ku, supaya di tempat di mana Aku berada, kamu pun berada. Aku akan datang kembali dan membawa kamu ke tempat-Ku." Yesus menjanjikan tuntunan. Yesus memberi tuntunan. Adi kita lawes ku bas sada daerah si la pernah kita ku je, kita biasa tanya-tanya, ya, nungkun-nungkun, arah ja dalanna. Seh kari aku i je, ku ja aku belok. Luruskah, belok kiri, belok kanan? Sebab la pernah kita ku je. Tapi adi lit penduduk setempat berkata, "Datang saja, Bapak. Aku kari si mbabai kam," nina, ai gua pe mis tetap kel ukurta. Sebab kai? Dia mengenal daerah itu. Dan dia berjanji akan memberi tuntunan. Gundari dahndu canggih, bage lit GPS. La pe kita pernah ku je, banci si ketik saja tujunta, banci ajarina, depan belok kanan, 200 meter belok kiri, lurus saja. Tapi kadang-kadang adi la lit signal, hilang. Tapi tuntunan si ijanjiken Tuhan e tidak dibatasi oleh signal gelombang. Dia, pujian kita berkata tadi, "Bapa, Kau Raja atas semesta." Bahkan di saat badai bergelora, signalnya tidak hilang. Dia adalah penguasa alam semesta. I ja pe kita, la lit istilah, la lit signal. Sebab kai? Tuhan si sembah kita e penguasa alam semesta. E maka nina ndai, jangan gelisah. Sebab kai? Yesus berjanji memberikan tuntunan. Aminna gia la sieteh ke depan uga situasi enda, la perlu kita gelisah, sebab kai? Yesus berjanji akan menuntun hidup kita. Iajarina kita kai si harus sikerjaken. Iajarina kita, turang ras senina. Ula kam mbiar. Enda lakoken. Ertoto kam. Beribadah kam, sebab waktu kam beribadah e, hadirat Tuhan nusur ngajari kam. Jadi Tuhan Yesus berjanji memberi tuntunan. Mungkin gundari kita la lit ide, kita tidak punya ide. Menghadapi wari-wari ke depan kita tidak punya ide, la lit ideta kai pe. La sieteh kai si harus sikerjaken. Tetapi mari kita bergantung, berharap man Tuhan, Ia kari si ngajari kita, sehingga kita tidak kehilangan arah. Turang ras senina, telu hal enda ijanjiken Yesus. E maka ikataken ndai, "Jangan gelisah hatimu." Yesus menyediakan tempat. Kai si ibutuhken murid-murid, Yesus berjanji, "Aku nikapkenca." Kai kebutuhenta ke depan, Yesus berjanji menyediakan. Matius pasal 6 ayat 33 berkata, "Carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu." Ya. Sidarami kerajaan Dibata. Semuanya itu akan ditambahkan. Apa yang dimakan, apa yang diminum, apa yang dicari bangsa-bangsa, nina Yesus, semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Sipeduaken, Yesus menjanjikan kebersamaan. Mungkin mulai teman-teman nadingken kita, mungkin mulai lit kalak si nadingken kita i bas wari-wari enda, tetapi Yesus berjanji menyertai kita. La itadingkenNa kam, la itadingkenNa aku. Melewati masa-masa sulit, biasa teman tawa nge melala nterem teman tawa, teman susah jarang. Tetapi Yesus nggit Ia nemani kita i bas masa-masa kesusahan ini. Sipeteluken, Yesus berjanji memberikan tuntunan. ItuntunNa kita, iajariNa kita. IajariNa, ibabaina kita melewati masa-masa sulit ini. Bagi kata pujinta ndai, Tuhan menaungi kita dengan sayap-Nya, sehingga kita bisa melewati badai kehidupan enda. Tuhan memberkati kita. Sekali nari firman Tuhan enda reh man bandu ras man bangku, janganlah gelisah hatimu. Sineken pujinta ndai, lingkupiku dengan sayap. Ijinken Roh Kudus e melingkupi kegeluhenndu, mereken ketenangen man bandu melewati badai kegeluhen enda. Lingkupiku dengan sayap-Mu. Lingkupiku dengan sayap-Mu, naungiku dengan kuasa-Mu. Di saat badai bergelora, ku akan terbang bersama-Mu. Bapa, Kau Raja atas semesta, ku tenang sebab Kau Allahku. Lingkupiku dengan sayap-Mu. Lingkupiku dengan sayap-Mu, naungiku dengan kuasa-Mu. Di saat badai bergelora, ku akan terbang bersama-Mu. turang ras senina, melewati wari-wari enda wajar kita kuatir, wajar kita cemas. Tetapi firman Tuhan berkata i bas wari enda, "Janganlah gelisah hatimu." Yesus berjanji menyertai kita. Yesus berjanji menuntun kita. Yesus berjanji memberikan kebutuhan-kebutuhan kita. E maka mari kita mencari Tuhan dan kebenaran-Nya, supaya semuanya itu akan ditambahkan oleh Tuhan kepada kita. Mari siendeken terus pujin enda. Kita melihat Allah yang ajaib, Tuhan yang Maha Kuasa, Tuhan alam semesta enda. Kebutuhan-kebutuhanta terlalu kecil, ketakutenta terlalu kecil dibandingkan dengan Tuhan Allah semesta alam ini. Mari siendeken terus pujin enda, ras-ras kita kari ertoto. Haleluya. O lingkupiku, dengan sayap-Mu naungiku, dengan kuasa-Mu di saat badai bergelora, ku akan terbang bersama-Mu. Bapa, Kau Raja atas semesta, ku tenang sebab Kau Allahku. Di saat badai, di saat badai bergelora, ku akan terbang bersama-Mu. Bapa, Kau Raja atas semesta, ku tenang sebab Kau Allahku. Bapa Surgawi, enda me keyakinan kami, Tuhan. Ketika kami berjalan di tengah-tengah dunia yang bergelora, kami tenang, sebab ada Tuhan Allah semesta alam, Raja atas alam semesta, yang berjanji menyertai kami, menemani kami, bersama-sama dengan kami, memelihara kehidupan kami. Terima kasih, Tuhan, kami tidak akan gelisah, kami tidak akan takut, karena Engkau menyertai kami. Biarlah Roh-Mu bekerja di hati kami semua, Tuhan, di hati umat-umat-Mu yang mendengar firman-Mu. Jangan lagi ada di antara kami yang gelisah. Jangan lagi ada di antara kami yang cemas. Tapi biarlah kami bersukacita di dalam Tuhan yang menyertai kami. Terima kasih, Bapa, hamba-Mu sudah berhenti berbicara. Biarlah Roh Kudus terus bekerja di hati kami. Ibadah kami hari ini pun sudah sampai kepada akhirnya. Tuhan memberkati setiap umat-umat-Mu yang boleh beribadah bersama kami, yang sudah memuji Tuhan, yang sudah membawa korban persembahan, yang sudah mendengar firman Allah. Tuhan memberkati kami semua. Hamba-hamba-Mu yang sudah ambil bagian dalam pelayanan, baik yang memimpin pujian, yang mainkan musik, singer, hamba-Mu yang sudah menyampaikan firman-Mu, turunlah berkat-Mu atas kami semua. Sebentar, umat-umat-Mu akan meneruskan aktivitas mereka. Sepanjang hari, Tuhan menyertai umat-umat-Mu. Bahkan sepanjang minggu ini, Tuhan menyertai kami semua. Minggu depan kami akan kembali untuk beribadah memuliakan Tuhan. Tuhan, tolong bangsa kami. Tuhan, tolong negara kami, berikan keamanan. Berikanlah kebebasan dari segala virus yang berbahaya ini. Biarlah kami boleh menikmati lagi hari-hari kami dengan damai di negara kami ini. Terima kasih, Tuhan. Inilah doa kami, ya Bapa. Kami akan akhiri ibadah ini dengan penuh ucapan syukur. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Haleluya. Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, mari kita terima berkat. Turunlah anugerah dari Allah Bapa, kasih sayang dari Putra-Nya yang tunggal Yesus Kristus, pertolongan penghiburan Allah Roh Kudus, turunlah kiranya menyertai kita sekalian, mulai hari ini, besok, bahkan sampai Maranatha, bahkan sampai selama-lamanya. Terimalah berkat Tuhan di dalam nama Yesus, Tuhan dan Juru Selamat kita. Haleluya. Amin. Kiranya Engkau memberkati aku melimpah-limpah dan memperluas daerahku. Dan kiranya tangan-Mu menyertai aku dan melindungi aku daripada malapetaka, sehingga kesakitan tidak menimpa aku. Kiranya Engkau memberkati aku. Haleluya. Kiranya Engkau memberkati aku melimpah-limpah dan memperluas daerahku. Dan kiranya tangan-Mu menyertai aku dan melindungi aku daripada malapetaka, sehingga kesakitan tidak menimpa aku. Tuhan memberkati kita kerina turang ras senina. Selamat beraktivitas. Tuhan menyertai, Tuhan memberkati. Haleluya.